Tukatule barabara. Ingomwa vyuma tukatule barabara. Ingomwa. Aho baje hagazagure n'ingoga, abanyanya ntibazosubire kuronka aho baca ngo bagiye kwiyamamaza. Ariko ga yemwe, ndumiwe hemwe, gezaho gezaho, murabona ingene muriko murimba iryo barabara. Nk'ako gakecuru kigaha bakavundukanye hehe abantu oye! Oye! Rusyo niwe uhagarikiye bano bantu bariko bararimagura rino barabara vy'ukuri. Urabaza ko amata yera. N'akamaramaza, abantu bakuze bafise ubwenge barubahuka kwisamburira ko nk'impene, aho nta n'isoni mufise. Mbega nk'ako gakecuru kigaba kaje kutwayaguza karondera iki? Kazima turi kumwe n'umukuru w'umugambwe wacu, ubu uriko ugomba kubaha ukuramuzi. Ahubwo reka ntwenge, ubu rero iyo babwira ngo munokore ayo maso mwaco muyanokora. Reka reka, aha jewe nari navuze ndamigwa, amategeko aremera nk'amabuye. Va ngaho, ushaka ko abanyari basubira kudutsinda? Kigaba, urani ingene uri kuranebweshereza abanywanyi. Ndiko ndabanebwesha. Jewe wari kuraja utahafise naho. Ariko ndavuga utuve hejuru. Ntibifise ishingiro kweli. Wambundegewe. Eka sinjerega kubahagarara hejuru, ariko sinoreka kugana ntavuze ukuri. Ndakubona Rusyo, ivyo muriko murakora mumenye ko bihanwa n'amategeko. Amategeko washinze? Amategeko nyene, namwe banywanyi biwe. Ayo nayo. Nimuze murareka gukurikira nk'intama, cane cane mu gukora amakosa nk'ayo. Ntama ni wewe.